Cholo ma. Lo kechetok lason do ma? Do kedo seta non abang ke vangvedet. Lo kechetok do kedo. Ante nangtum nang kopilo kipu kipu ke? Lason ke poisa long nangpo pu jalo. Kam pithekthe lo pu lasi poisa abang ke nangpivek nangpo. Itum ke ko-an arji keding pen chonghong lo mati. Ahem bihiti sitame nangpo pu jalo. Ahem sitame, ahem bihiti kopima ke klemji klem mo sitame netum ke poisa long nangpo. Ako jongsi alangtum jongsi nangchechak unde pulote hem abihiti sitame netum ke nangpo pu jalo non abang ke. Hala sarpi aphan ta pulo chiri no pu chiri re. Netum vangjoi vangjoi vang-olo mati ladak. Hapta ta nangdokok dolo. Sitame alangtum nangchechak dunde. Per job sita choklo pulo. Netum ke choklo to. Permanent jongsi nang jongsi long thektheveklo pulote netum ke part time sita choklo nangklem pipo. Nang ta inut arloso nangphan nangmehang nangkelang pen netum part time sita nangklem pipo pusi. Pu anta netum chechaklo. Alang pilo nangkebi netum aphan Guwahati vang-o pu. Alang message nangkelo pilo. Vang-o ne, ne non Guwahati alongsi ne kam klembomlo 18,000 inut pen. Jongsi nangtum ta klemji pulote vang-o pulo. Netum damlo. Osomar pen, hem family pensi dam. Pe ri sang kadokave netum cheponlo. Anke hadak alang pilo nangkebi, hadak ta ave. Room bhara nang. Ko-an room bhara ta enlo. Anke non mane vangpo nangtum non ko kesang han room poisa ta ave, kechevang han anta. Anke la ta avedetlo. Anta avedet. Nang receive se. Kevang ta vangve. Dak le vang ta netum ahem le vang ta. Anke train. Netum aphan nangkachepahong nang kaita netum aphan nangkangchek dun. Train nangdunlo. Osomar ko-an ne aduk kedo. Alang ta inut arloso mati di, alang ta pailo. Pai kacheman tang abang lo ante la alang pi pulo monit abang nangchinso si det ke. Alang ta asomar dolo. Alang asomar kesung asonsi te netum ta non sunglo ante alang pi pulo kajui ke. Non netum pi pulo dak nangpamai huplo netum aphan. Monit aphan nangchinso titi ma le. Alang Guwahati si do pu netum aphan nangketa. Guwahati dam e, Guwahati along ta ave alang. Non netum aphan ana pathera. Nepei nepo do mati netum ta. Ante non jo netum lapu arjaplo. Ante nepei nepo atum non kopilo kamathapo ke. Hadak pen chevang imo bedetlo. Ako hem pensi pharo phone. Non ya nangtum ahin pen pilo tangka tong nangji pulo ma mate sakori si choklem nangji pulo. Sakori si netum ke kecheng pen ke sakori si nangji pusi netum ko-an ne achiklo pen netum chonghonglo. Ante alang nangchechaklo. Nangchechaklo, sakori nangpivekpo pu. Netum aphan la aning hong nangchechaklo alang. Ante non pi pusi alang nangpi thekthedet. Netum ke sakori klemvekji pu ajoine si netum hem chiruiredetlo. Non anta dak si dolo netum. Non ta room bhara anta pimo ave jo ho. Chiklo jon pholo room bhara pimo. Non nanglitum bang ko-an dolo, lason poisa kipitang atum bang ko-an dolo? Nangtum ateam. Netum ateam ke 12 jon to. 12 jon pen nanglitum ko-an bak amount lo poisa pitang? Bang ko-an bak amount lelo? Neli bang ke 4 lakh. 4 lakh. Pi post iklo? Forest along. Ningkan isi tang. Laso arloso.